ס'האלט מיט די גמרא דף כ"ב עמוד א', בערך 12 שורות פון אויבן, ביי די צוויי פינטלעך. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום, די מאן די anonymous sponsor, לזכות רבי שמעון בר יוחאי, די אייבערשטער זאל העלפן זכותו יגן עלינו, תורתו מגן לנו, פאר אונז אלע, די גאנצע חבורה און גאנץ כלל ישראל. די גמרא גייט רעדן, די משנה האט געזאגט, אמאל קען א מענטש באקומען מלקות פאר טון איין עבירה, ער גייט אקערן א certain method מיט פארשידענע איסורים, אכט לאווין מיט אקערן איין שורה. פרעגט די גמרא, how about adding some cherry on the cake, אביסל extras, פארוואס זאל מען נישט צורעכענען נאך לאווין? סימן, שנבי, שנז. דאס איז די נעמען, יעדע איינע איז די ראשי תיבות פון די אמורא וואס מען גייט צוברענגען. so מתקיף לה רב הושעיא, וליחשוב נמי זאל מען אויך צולייגן נאך א איסור, הזורע בנחל איתן. דאס איז געווען די פלאץ ווי מען האט אפגעהאקט די קאפ פון די עגלה ערופה ווען מען האט געטראפן א טויטע מען ווייסט נישט ווער עס האט געהארגעט, האט מען אפגעהאקט די קאפ פון די קעלבל, שטייט דארט און מען האט געזאגט די תפילה ידינו לא שפכו את הדם הזה, די זקני העיר האבן עס געדארפט זאגן, כפר לעמך ישראל אשר פדית ה', און ס'זאל נישט זיין אזעלכע שלעכטע זאכן, ווייל די ווארט איתן מיינט זייער הארט, so ס'דארף בלייבן הארט אויף אלעמאל, מען טאר דארט קיינמאל נישט איינזייען, so זאל מען זאגן אז מען האט געטון די עבירות אויף די נחל איתן, ואזהרתו מהיכא ס'דא א לאו, די פסוק זאגט והורידו זקני העיר ההיא את העגלה אל נחל איתן, אשר לא יעבד בו ולא יזרעהו, מען טאר נישט דארטן איינזייען, האסטו נאך א לאו. מתקיף לה רב חנניה וליחשוב נמי זאל מען צולייגן נאך א לאו, המוחק את השם, איינער וואס מעקט אויס די אייבערשטער'ס נאמען בהליכתו בשעת ער גייט דארטן אקערן, לאמיר זאגן ער לייגט אראפ אויף א ברעט די אייבערשטער'ס נאמען, און בשעת ער גייט בשעת'ן אקערן מעקט ער אויס די אייבערשטער'ס נאמען, ואזהרתו מהיכן, די לאו דערפון, די warning גייט מען זען פון די פסוק אבד תאבדון את אלוקיהם, און פסוק זאגט ואבדתם את שמם, די אפגעטער זאל מען טאקע פארלירן, פארלענדן, ולא תעשון כן לה' אלקיכם, להבדיל צום אייבערשטן זאל מען עס נישט טון, אויב אזוי האבן מיר דא נאך א לאו. מתקיף לה רבי אבהו, וליחשוב נמי הקוצץ את בהרתו, אויב ער האט געהאט א נגע צרעת אויף זיין body בשעת ער האט געאקערט, און ער רייסט עס אויס, אבער מען דארף צולייגן מיט די אקער אייזן דורך די אקערן, in other words, מען רעכנט נישט דא אויס זאגט די ריטב"א, סתם איסורים וואס מען קען צולייגן טאמער ער גייט עס טון פון לינקס אויף רעכטס אדער אנדערע לאווין, אנדערע problems וואס איז נישט ריכטיג, סתם זענען עפעס וואס מען טוט בשעת'ן אקערן, so מען גייט דארפן זאגן אז מיט די אקער אייזן האט ער זיך אויסגעריסן די בהרת. ווי זע איך א warning אויף דעם? ואזהרתו מהיכא, די פסוק זאגט, שמר בנגע הצרעת, לשמור מאוד ולעשות ככל אשר יורו אתכם הכהנים הלוויים, אז א מענטש זאל נישט אויסרייסן די סימני צרעת, די ווארט הישמר איז א לא תעשה, האסטו נאך א לאו. קשיא number four און five. מתקיף לה אביי וליחשוב נמי זאל מען אויך צולייגן המזיח את החושן מעל האפוד. לאמיר זאגן די כהן גדול שטייט ממש לעבן דארטן לעבן די פעלד, און בשעת ער אקערט לייגט ער א שטריק צו די אפוד און ער רייסט עס אוועק די חושן פון די אפוד, אדער והמסיר בדי הארון, לאמיר זאגן ער בינדט צו די אקער אייזן צו די שטעקנס פון די ארון און ער טוט עס בשעת'ן אקערן, אויב אזוי איז ער עובר נאך א לאו, ווילסטו די לאו? ואזהרתו מהיכא, לגבי די בדי הארון שטייט והבאת את הבדים בטבעות אל צלעות הארון ולא יסירו ממנו מ'זאל עס קיינמאל נישט אוועקנעמען, לגבי די חושן שטייט ולא יזח החושן מעל האפוד, מ'טאר עס נישט אוועקרוקן. Each one has a עשה and a לא תעשה. correct אבער על כולם פאר דא רעדן וועגן לאוין נאך א reason פאר מלקות זאל האבן נאך א איסור. מתקיף לה רב אשי, דער רש"י פרעגט נאך א קשיא, לאמיר צולייגן נאך א לאו. וליחשוב נמי זאל מען צולייגן נאך איינס, החורש בעצי אשרה, אז ער געמאכט די אקער אייזן מיט א בוים פון אשרה וואס מ'האט געדינט עבודה זרה, וואס איז די לאו? ואזהרתו מהיכא, ולא ידבק בידך מאומה וגומר מן האחרים, אז מ'טאר נישט נהנה זיין דערפון. מתקיף לה רבינא וליחשוב נמי זאל מען אויך צולייגן הקוצץ אילנות טובות, סתם האסטו גוטע פרוכט ביימער, עפל ביימער, בארן ביימער, whatever it should be, און ער נעמט א גוטע fruit producing בוים און ער מאכט דאס פאר די אקער אייזן אדער ער מאכט עס קאליע מיטן אקערן, דאס איז א לאו. ווי איז די לאו? ואזהרתו מהיכא, די פסוק זאגט, כי תצור אל עיר לא תשחית את עצה לנדוח עליו גרזן, כי ממנו תאכל ואותו לא תכרות, על כל פנים, לאמיר צולייגן נאך לאוין און די גמרא בלייבט ביי די זיבן קשיות, no response. זעט אויס פון א קשיא שטארבט מען נישט, we could deal with it. Unresponsive, correct. אמר ליה רבי זעירא לרבי מני, האט רבי זעירא געזאגט צו רבי מני, כ'האב נאך עפעס, כ'האב נאך עפעס צוצולייגן. וליחשוב נמי זאל מען צולייגן נאך א איסור, כגון דאמר אז דער מענטש וואס אקערט זאגט, שבועה שלא אחרוש ביום טוב, ער שווערט אז ער גייט נישט אקערן אין יום טוב, ס'גייט אדורך, ער איז עובר, יום טוב קומט און ער אקערט יא, כ"ב עמוד א' בערך אינמיטן די עמוד. קומט אויס אז עובר אויף נאך א לאו, די פסוק זאגט, איש כי ידור נדר לה' או ישבע שבועה לא יחל דברו, האסט למעשה חולל געווען דבריו. זאגט די גמרא התם דארט ווען דער שווערט ער גייט נישט אקערן, לא קא חלי שבועה, זיין שבועה האט בכלל נישט חל געווען. פארוואס? ווייל מושבע ועומד מהר סיני, היא, ער איז שוין נשבע, דער אייבערשטער האט שוין געזאגט ער טאר נישט פארשוועכן די יום טוב און ממילא האסטו גארנישט צוגעלייגט צו דער שבועה. ביי מעמד הר סיני האט דער אייבערשטער כורת ברית געווען אז מען זאל היטן אלעס וואס שטייט אין די תורה. און. איין ברית אלא שבועה, it's considered א שבועה. So דער ברית איז חל נישט נאר פאר די דור הר סיני, נאר אפילו פאר די שפעטערדיגע דורות as well. So דאס מיינט מושבעים ועומדים, זענען אלע נישט ביי צו היטן מצוות, אויב אזוי קען ער נישט צולייגן נאך א שבועה on top of דעם. אמר ליה, רב זירא געזאגט צו רב מני, איך האב א וועג ווי ס'זאל יא חל זיין, כגון, דאמר שבועה שלא אחרוש בין בחול בין ביום טוב. ער לייגט ארויף אויף זיך א שבועה ער גייט נישט אקערן סיי יום טוב סיי אין די וואכן, אויב אזוי, צוזאמען מיט די זאך וואס איז מותר וואס ער אסר'ט יעצט, לייגט ער צו א זאך וואס איז שוין אסור פון פריער. דמיגו דחלי עליה שבועה בחול, וויבאלד די חלק פון די וואכן האט יא חל געווען, חלי עליה נמי ביום טוב איז די חלק האיסור פון יום טוב אויך חל געווען, פארוואס האט די משנה נישט די תנא נישט אויסגערעכנט די איסור as well? נישט וועגן עונשין, מ'רעדט וועגן א לאו. Okay, לכאורה. טאמער ס'איז ביידע אויף די זעלבע זמן. But דארט רעדט מען וועגן צוויי אנדערע סארט מיתות. דארט רעדט מען וועגן צוויי אנדערע סארט מיתות. איינס איז מיתה, איינס איז געלט זאכן. דא איז די שווערן, דו האסט עובר געווען, פאר דעם באקומסטו א עונש. דא רעדט מען וועגן שווערן, די שבועה, ער שווערט, די חלק וואס די לאו איז, די שבועה, ער שווערט אז ער גייט עס נישט טון. זאגט די גמרא, מידי דאיתא בשאלה לא קתני, א זאך וואס מען קען מתיר זיין אז מען גייט צו א רב מען טרעפן א היתר, מען טרעפן א פתח חרטה, א שבועה קען מען שולל זיין און ממילא רעכנט מען דאס נישט אויס. פרעגט די גמרא ולא, מען רעכנט נישט אויס קיין זאכן וואס מען קען מתיר זיין, והרי הקדש, די שור און די חמור זענען הקדש, און הקדש קען מען מתיר זיין, אויב אזוי זעסטו אז מען רעכנט יא אויס זאכן וואס מען קען מתיר זיין, זאגט די גמרא ניין איך רעכן נישט אויס קיין זאכן וואס איז שאלה, איי די זאכן וואס זענען הקדש, בבכור, ס'איז זאכן וואס זענען מוקדש קדוש מרחק ממעוף וואס דו קענסט נישט שואל זיין, צו די ערשטע איז עס הייליג there's nothing you can do about it. פרעגט די גמרא והרי נזיר, דער איינער פון די אכט לאווין איז געווען דער נזיר וואס אקערט אין די בית הקברות, און דער נדר פון א נזיר, דער עצם נזירות, קען מען שואל זיין. אויב אזוי זעט מען רעכנט יא אויס א זאך וואס מען קען שואל זיין. זאגט די גמרא בנזיר שמשון, ער האט עס געטון דורך א מלאך, און ממילא קען מען עס נישט מתיר זיין דורך א חכם. ס'דא א פאר אחרונים וואס האבן פארשטאנען וואס ער מיינט צו זאגן מיט נזירות שמשון, אז די משנה רעדט זיך ווען א מלאך האט אים באשוואוירן ער זאל זיין א נזיר, אזוי ווי שמשון הגיבור, די מלאך איז געקומען איבערגעבן די message אזא סארט נזירות קען מען נישט מתיר זיין, ווייל א וואס קען מען מתיר זיין? א זאך וואס די מענטש האט געברענגט אויף זיך, א זאך וואס קומט פון באשעפער קען נישט קיין רב מתיר זיין. אנדערע ווילן זאגן אז ס'רעדט זיך אז ער האט ארויסגעזאגט הרי עלי נזירות שמשון, so even though ס'איז געקומען דורך אים, אבער מיט דעם אלעם וועט א התרה נישט העלפן ווייל עס אזוי ווי שמשון הגיבור האט נישט געהאלפן קיין התרה, אזוי וועט עס ביי אים אויך נישט העלפן. די ריב"ן וויל ברענגען נאך א מהלך, אז נזיר שמשון איז פשט איינער וואס די טאטע האט געמאכט די נדר אויף אים, בשעת ער איז נאך געווען די מאמע געווען טראגעדיג אז ער גייט זיין א נזיר אזוי ווי ביי שמשון הגיבור. So even though ער אליינס קען נישט פרעגן אויף די נדר, אבער די טאטע קען יא פרעגן אויף די נדר, אפילו אויב די טאטע איז שוין געשטארבן, אבער ס'איז א נדר וואס מ'קען פרעגן, so that's something וואס מ'קען מ'קען נישט שואל זיין. פרעגט די גמרא, נזיר שמשון בר אתמויי למעשה מי, וואס איז די פראבלעם טאמער זאגסט די גאנצע מעשה רעדט זיך וועגן נזירות שמשון, די גאנצע שאלה האט זיך אנגעהויבן מ'רעדט זיך וועגן א בית הקברות און ער איז געווארן טמא און א נזיר טאר נישט ווערן טמא, אבער נזירות שמשון part of the exception of the rules פון נזירות שמשון versus regular נזירות איז אז מ'מעג זיך יא מטמא זיין, so פארוואס באקומט ער מלקות פאר ווערן טמא? נאר וואס דען גייסטו מיר מוזן זאגן מ'רעדט וועגן א regular נזירות? קומט אויס מ'רעכנט אויס איסורים אפילו וואס מ'קען פרעגן, so איז רב זירא'ס קשיא ווייטער שווער, פארוואס האט מען נישט אויסגערעכנט דער וואס אקערט דער חורש וואס האט געשוואוירן פארדעם אז ער גייט נישט אקערן און האט עובר געווען אויף די שבועה? אלא זאגט די גמרא האי תנא איסור כולל לית ליה, די גאנצע סברא וואס האבן געשמועסט ער שווערט אויך אויף חול און ער לייגט צו די איסור פון יום טוב, די added additions, דאס רעכנט מען נישט אויס, דאס הייסט נישט אזוי ווי נאך א לאו, דער תנא האלט נישט פון דעם מהלך, ממילא פאר דעם האט ער עס נישט אויסגערעכנט. אמר רב הושעיא, המרביע שור פסולי המוקדשים, א אקס וואס איז מוקדש געווארן פאר א קרבן, ס'האט באקומען א מום קבוע, so עס איז disqualified פון מקריב זיין אויפן מזבח, האט מען עס אויסגעלייזט פאר געלט, און ער האט עס מזווג געווען, he mated it מיט א קי, איז די הלכה לוקה שניים, גייט ער באקומען צוויי סארט מלקות, איינס אויף לא תעבוד בבכור שורך, וואס מ'טאר נישט ארבעטן מיט קדשים, הרבעה, מרבה זיין, to try to impregnate a cow, הייסט אויך א עבודה, ווייל even though ער האט עס אויסגעלייזט, but ס'איז נאך דא עפעס א קדושה דארטן, פארוואס די תורה האט נאר מתיר געווען איין זאך, וואס מעגסטו טון? עסן. Everything else איז ווייטער אסור, ארבעטן טארסטו נישט. Now, נאך א מלקות גייט ער באקומען אלס כלאים, לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו. So even though ער איז מזווג מיט א קי וואס איז בת מינו, אבער מיט דעם אלעם הייסט עס כלאים, און א פלא פון ווערטער, ווייל קדשים און חולין combined איז כלאים. Now, ס'איז א גרויסע חידוש, ווייל צוויי מדריגות פון קדושה זאלן הייסן כלאים, that's not something וואס מ'זעט all over. דער ריב"ן שרייבט דא, לא שמעתי ראיה מנלן, דחולין וקדשים כלאים זה בזה, ודבר תימי, עס איז א פלא פון א זאך, I never heard of such a thing. אמר רבי יצחק, המנהיג בשור פסולי המוקדשים, לאמיר זאגן ער לייגט ארויף א משא אויף די זאך וואס א שור פסולי המוקדשים, אפילו אויב ער האט געפירט איין בהמה אליינס, ער האט נישט געלייגט נאך א אקס, איין בהמה, לוקה גייט אויך באקומען מלקות אלס כלאים, again, איין בהמה, פסולי מוקדשים, כלאים. How does that work? פארוואס שהרי גוף אחד הוא? ס'איז טאקע איין גוף, אבער ועשאו הכתוב כשני גופים, even though ער האט נאר געארבעט מיט איין בהמה, אבער די תורה רעכנט עס כאילו ס'איז צוויי אנדערע מינים. מצד אחד איז דא א חלק פון קדשים אין אים, ער טאר עס נישט ארבעטן מיט עס, ער טאר נישט שערן די וואל, מאידך גיסא, ס'איז אזוי ווי חולין, ס'איז מותר לאכילה, חוץ פאר די בית המקדש איז עס מותר באכילה, אויב אזוי איז אזוי ווי ער אקערט מיט צוויי אקסן, איינס פון חולין איינס פון קדשים, ס'איז אזוי ווי ער אקערט בשור ובחמור יחדיו און ממילא גייט ער עובר זיין אויף כלאים. ר' דוד שמואל האט צוגעברענגט א similar מעין דמעין א א מענין לענין ביי די דין פון א אנדרוגינוס, אנדרוגינוס ווייסט א טומטום ווייסט מען איז צוגעדעקט ביי מען ווייסט נישט וואס ס'איז, אנדרוגינוס האט ביידע סימנים, ער טאר נישט חתונה האבן נישט צו א פרוי נישט צו א מאן, ווייל ער האט א דין פון ביידע לחומרא, so ס'דא אסאך דינים וואס לחומרא גייט מען דארפן מחמיר זיין מספק, למשל אויב האט מקדש געווען א פרוי אדער איינער האט אים מקדש געווען, גייט מען דארפן האבן א גט מספק, ווייל קען זיין ס'האט חל געווען, די זעלבע זאך א חצי עבד וחצי בן חורין. צוויי גיטין I guess. א גט און א נעם. I guess, יא. א גט. א גט און א גט. יא, און אזוי אויך חצי עבד וחצי בן חורין, וואס איז פון צוויי שותפים. Right? איינער האט אים באפרייט, איינער האט אים נישט באפרייט. גייט מען צווינגען די בעל הבית זאל אים באפרייען. פארוואס? ווייל לישא שפחה אי אפשר. לישא בת חורין קען ער אויך נישט. זאל בלייבן נישט חתונה האבן. לא לתוהו בראה ברא. דער אייבערשטער האט נישט באשאפן די וועלט ס'זאל בלייבן ליידיג, מ'דארף אנפילן די וועלט, ממילא גייט מען צווינגען צו באפרייען. But טאמער גייט ער יא מקדש זיין א בת ישראל, גייט דארפן א גט, ווייל די צד חירות האט יא חל געווען די קידושין. מספק לחומרא גייט מען דארפן געבן א גט. Now, אינטערסאנט, די עבד קען זיך אליינס נישט מוציא זיין, לאמיר זאגן מיט קידוש. ווייל די צד עבד שבו קען נישט מוציא זיין די צד חירות שבו. So איינער אנדערש גייט דארפן מאכן קידוש אפילו פאר אים, ער קען שוין נישט מוציא זיין אנדערע. אפילו פאר זיך אליינס קען נישט מוציא זיין די צד עבדות, די צד בן חורין שבו, ממילא דארף א צווייטער מאכן קידוש. לאמיר גיין ווייטער, זאגט די הייליגע משנה. So ביז אהער האט מען גערעדט די עבירות אויף וואס מ'איז חייב מלקות. פון דא און ווייטער, we're gonna tell you the detailed details ווי אזוי די actual מלקות גייען זיין. די תנא הייבט אן, ביי מלקות שטייט אין די תורה והיה אם בן הכות הרשע והפילו השופט, ער גייט אים ווארפן, so that's gonna be, גייט מען זען אין די גמרא אזוי ווי איבערבייגן אביסל, והכהו לפנים גייט אים וואקן, whip ן, כדי רשעותו במספר, די תורה זאגט ארבעים יכנו לא יוסיף. Now וואס מיינט ארבעים יכנו? So כמה מלקין אותו, וויפיל איז די שיעור פון מלקות? ארבעים חסר אחת 39, שנאמר ווייל די פסוק זאגט במספר ארבעים די number that's close to ארבעים, מנין שיהא סמוך לארבעים which is 39. דער רמב ם זאגט אז מן התורה בעצם וואלט מען געקענט געבן דארף געבן 40 מלקות. חזל האבן אראפגענומען איינס, מען זאל נישט צוקומען צו די פן יוסיף, מען זאל נישט צוגעבן עפעס אנדערש, האט מען אים געגעבן א discount nine ninety nine instead of $10. So מיר זעהן, מיר זעהן, ס'איז א ספק, so אלעמאל גייט מען מיקל זיין, ביי ווען ס'קומט צו עונשים איז מען אלעמאל מיקל, יא. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ניין, ארבעים שלימות הוא לוקה, פשוט פשט פסוק forty means forty, און ממילא that's what you gonna get. זאגט רבי יהודה ווייטער, מען צוטיילט מלקות אין דריי חלקים, 13 באקומט מען אויף די front part פון די body, on his chest, צוויי דריטל, 26, on the back. רבי יהודה זאגט, ווען מען באקומט 40 גייט מען אויך גיין אויף די זעלבע מהלך. 13 און 26, אויב אזוי, והיכן הוא לוקה את היתירה, number 40, ווי גייט ער באקומען? אויב ס'איז 13 און 26, ווי גייט באקומען number 40? בין כתפיו, צווישן די צוויי אקסל ביינער, די, ווי הייסט די צוויי ביינער וואס שטעקן זיך ארויס? Shoulder blades. So צווישן די צוויי shoulder blades, דארט גייט ער עס באקומען. Now, פאר דער מענטש גייט באקומען די מלקות, גייט בית דין אפשאצן וויפיל קען דער מענטש אויסהאלטן אן שטארבן. ווען די תורה זאגט ארבעים יכנו, מיינט נישט ער מוז באקומען 40. די מערסטע וואס דו קענסט אים געבן פאר איין עבירה איז 40. But אמאל גייט ער באקומען ווייניגער. אפילו ער איז אזוי שטארק ווי שמשון הגיבור, מער ווי 40 קען ער נישט באקומען. ווייניגער קען ער יא באקומען. So אויב מען האט אפגעשאצט ער איז זייער שוואך און ער גייט שטארבן פון 40, גייט מען אים נאר געבן לויט וויפיל ער קען אויסהאלטן. אין אומדין אותו, מען גייט אים נישט אפשאצן וויפיל ער קען באקומען, אלא במכות הראויות להשתלש. It has to be in threes. לאמיר זאגן 3, 6, 9, 12 און אזוי ווייטער. ס'קען נישט זיין 4, 8, ס'מוז זיין numbers וואס מ'קען צוטיילן אין דריי. און טאמער גייט עס זיין, לאמיר זאגן גייט אפשאצן אז ער קען באקומען 20, גייט מען נאר געבן 18. מ'גייט גיין צו די lower number וואס דו האסט פריער געפרעגט. מ'גייט אלעמאל צו די lower number, lowest common third, three numbers. So מ'גייט געבן נאר numbers וואס מ'קען צוטיילן אין דריי, די ווייניגסטע וואס מ'קען געבן איז דריי, מ'וועט עס ארויסלערנען פון פסוקים, די מערסטע וואס מ'קען געבן איז 39 אדער 40, ווענדט זיך דאן לויט רבי יהודה אדער לויט די תנא קמא. קענט ask me that question. קענסט מיר נישט פרעגן די שאלות. קענסט מיך פרעגן פון היינט? אפשר. פון מארגן? נישט. פון נעכטן? זיכער נישט. אמדוהו לקבל ארבעים, טאמער מ'האט אים אפגעשאצט אז ער קען באקומען 40 אדער 39, ולוקה מקצת, ער האט באקומען אביסל דערפון, און מ'האט געזען אז ער איז זייער שוואך, כ"ב עמוד ב', ער איז שוואך און ער קען עס נישט האלטן. ואמדוהו שאין יכול לקבל ארבעים, יעצט שאצט מען אפ ער קען נישט באקומען קיין 40, לאמיר זאגן ער האט שוין באקומען אביסל, און ער איז מורא'דיג פארשעמט געווארן דורך בית דין, ס'איז משמע אז אפילו ער האט נאר באקומען איין מכה, איינמאל ער האט שוין באקומען עפעס, מ'האט געזען ער קען נישט מער באקומען, he's off the hook. מ'האט שוין מקיים געווען, ער איז פארשעמט געווארן אין בית דין ונקלה אחיך לעיניך, he's off the hook. אזוי שרייבט דער רמב"ן, אזוי שרייבט דער ריב"ן, אבער דער מאירי שרייבט דאס איז דווקא אויב ער האט באקומען א number פון מלקות, at least דריי, at minimum אויף דריי מלקות, ווייניגער ווי דריי הייסט נישט אז ער האט באקומען any מלקות. so מ'האט געזאגט אז ער קען נישט באקומען מער, איז פטור, he's off the hook, און טאמער האט ער נישט געגעבן קיין מלקות בכלל ווייל ער איז זייער שוואך, דאמאלס ער האט נאך די חיוב צו באקומען די עונש, ווען ער גייט געזונט ווערן עט ער עס דאמאלס באקומען, יעצט גיי איך עס אים טאקע נישט געבן ווייל איך גיי אים נישט הרג'נען, ווארט ביז ער ווערט געזונט, דאס אלץ טאמער ער האט גארנישט באקומען, as long as he got something, I'm satisfied האט ער באקומען זיין עונש. אמדוהו לקבל שמונה עשרה, מ'האט אפגעשאצט ער קען באקומען 18, און משלקה אמרי אמדוהו שיכול לקבל ארבעים ער קען באקומען 39, כ'זע אז he is dealing with it pretty well, פטור גייט מען אים נישט געבן מער, פארוואס? ווייל ער איז אדורך א proper assessment, ער איז שוין ארויס פון בית דין זכאי לויט די first assessment, we're satisfied. קומט אויס אויב האט ער באקומען אביסל מכות, סיי טאמער מען האט אים אפגעשאצט פריער אז ער קען האבן מער, סיי טאמער מען האט אפגעשאצט ער קען באקומען ווייניגער, און האט חרטה געהאט גייט ער אלעמאל זיין done, ער גייט נישט באקומען מער ווי מען האט אפגעשאצט right away. so די תנא קמא האט געהאלטן באקומט נאר 39 מלקות. פרעגט די גמרא מאי טעמא, די פסוק זאגט ארבעים, זייט ווען מיינט עס 39? זאגט די גמרא אי כתיב ווען די תורה וואלט געשריבן ארבעים במספר יכנו, דער במספר נאך די ווארט ארבעים הוה אמינא וואלט איך געזאגט ביסט גערעכט, ארבעים במניינא די number איז 40. השתא דכתיב במספר ארבעים, מנין שהוא סוכם את הארבעים, די closest number, איין number closer צו דעם איז די closest number, דאס מיינט 39. אמר רבא, אינטערעסאנטע מימרא, one of the most famous lines אין די גמרא, כמה טפשאי שאר אינשי, וויפיל טיפשים זענען די רוב מענטשן, דקיימי מקמי ספר תורה, זיי שטעלן זיך אויף פאר ספר תורה, ולא קיימי מקמי גברא רבה, פאר גרויסע מענטשן שטעלן זיי זיך נישט אויף. so סתם אנשים וואס זענען נישט קיין בני תורה זענען מזלזל אין תלמידי חכמים, זיי זאגן, וואס האבן די חכמים שוין געהאלפן, וואס האבן זיי מחדש געווען, זיי האבן נישט מחדש געווען נישט קיין היתר נישט קיין איסור, זאכן וואס שטייט מפורש אין די תורה, זאגט דער מחבר, קען אויך ארויסנעמען א משנה ברורה און זען וואס די הלכה איז. ממילא טראכטן זיי, אה, מ'דארף נישט accept ן וואס זיי זאגן, אונז האבן נישט קיין שום הנאה פון דעם, און ממילא זענען זיי מכבד די תורה אליינס, ווען מ'נעמט ארויס א ספר תורה שטעלט זיך יעדער איינער אויף, אבער די חכמים גייען זיי נישט מכבד זיין. so די גמרא זאגט אז מענטשן וואס זענען מזלזל תלמידי חכמים בגלוי הייסן אפיקורסים. איינער וואס פארשעמט א רב איז א אפיקורס. אבער דא איז די חידוש, אז אפילו נישט קיין מעיז פנים אין די חכמים בגלוי, נאר איך זעה פון זיינע מעשים אז ער איז נישט מכבד די תלמיד חכם, דאס איז שוין א טיפש חלק, דאס איז שוין עפעס אנדערש, it's not אפיקורס, אבער איך זעה פון זיינע action ער איז א נארישע מענטש. אבער די ערוך לנר פרעגט, וואס האט עס מיט טיפשים? זיי זענען אפשר רשעים, זיי זענען עובר וואס די תורה זאגט והדרת פני זקן. וואס האט עס מיט טיפשים צו טון? so די ערוך לנר זאגט אז פון די ס'דא תנאים וואס האלטן אז ס'נישטא קיין חוב נאר מכבד צו זיין א תלמיד חכם וואס איז א זקן, א עלטערע איד. די מענטשן זענען מכבד זקני תלמידי חכמים, אבער נישט די יונגע תלמידי חכמים. היות זיי זענען נישט מכבד די יונגע תלמידי חכמים, דאס איז שוין א טיפשות. אויב איז א תלמיד חכם זיי מכבד, דאס איז א חילוק פון זיין עידזש. אבער ס'איז נאך אלץ שווער. די לשון טיפשות איז נאך אלץ אביסל שווער. How does it make sense? so ווערט געברענגט בשם ר' שלמה קלוגער, אמאל איז דא א מענטש, especially imagine, אונז האבן אלע classmates that made it big אין די תורה, יעדע איינער האט א classmate וואס איז געווארן א רב א דיין, און אמאל טראכט מען אלע, איך געדענק אונז האבן געשפילט באל צוזאמען, איך געדענק מען האט אנגעפילט די air conditioner ביי ענגליש, מען האט עס אנגעפילט מיט spitballs און די teacher האט עס אנגעצינדען, און מען גייט דורך צרות וואס מען האט געטון און trouble וואס מען האט געמאכט, ער ווערט נאך א גדול בישראל, דער טאטע, איך, און ער געדענקט נאך גוט עבירות וואס, פון די אייגענע עבירות געדענקט נישט, אבער יענעמ'ס עבירות געדענקט מען זייער גוט, וויאזוי קען איך אים מכבד זיין? אויף דעם זאגט מען טאקע טיפש. פארוואס? שטייסט אויף פאר ספר תורה, יא? לאמיר טראכטן פאר א second. ספר תורה פון וואו קומט ער? פון א בהמה, א נידריגע בהמה, און מען האט עס מעבד געווען, מען האט עס דורכגעארבעט, מען האט אריינגעארבעט שעות אריכות אויף דעם, ס'איז געווארן די הייליגסטע זאך וואס איז דא ביי כלל ישראל, א ספר תורה. יא, א מענטש, א פשוט'ע מענטש, א נארמאלע מענטש, א regular trouble maker, א normal average kid, ער ארבעט זיך ארויף, קען ער צוקומען צו א מדריגה גרעסער ווי א ספר תורה. דאס איז א טיפשות. קוק אויף ווי די ספר תורה קומט, and apply it to where you are. so אין די יונגע יארן פון די אסטראווצע, ס'דא אזא זאך selective hearing, איז אמאל א גאסט אנגעקומען צו אים, א גדול בישראל, און פארשטייט זיך די אסטראווצע האט געשמועסט מיט אים, א גרויסע פלפול, א complicated פלפול, און דער גדול איז נתפעל געווארן, איז ארויס פון די כלים, האט ער געזאגט אמאל קען מען זען ווער איז א גדול בישראל based אויף די פלפולים, לויט ווי שארף ס'איז, ווי גערונד ס'איז, ווי ברייט ס'איז, קען מען אפשאצן וואס א גדול בישראל איז. זאגט אים די אסטראווצע, דאס איז נישט קיין סימן פאר א גדול בישראל. אבער כ'האב א קשיא. דא אין די גמרא זאגט די גמרא וואס מיינט א גברא רבה? ווי זעט מען די גרויסקייט פון רבנים? מען האט געטשעינדזשט פון 40 מלקות וואס שטייט אין די תורה און געזאגט ס'מיינט 39. אבער פארוואס האט נישט די גמרא געברענגט א צווייטע משל? ס'איז נוגע די טעג. מען זעט ווייטער די כח פון די גדולי ישראל. די תורה זאגט ביי ספירת העומר תספרי חמישים יום. קומען חזל און זאגן נע, נישט 50, 49. די זעלבע לימוד, פארוואס דארטן רעדט מען גארנישט די גרויסקייט פון די גדולי ישראל? נאר וואס דען זעט מען דא א געוואלדיגע זאך. צו זאגן דרושים פון 50 צו מאכן 49, no big deal, anybody קען עס מאכן, דאס מיינט נאכנישט קיין גברא רבה. צו ראטעווען א איד, אפילו א בעל עבירה וואס באקומט 39 מלקות, פון 40 צו 39, אראפנעמען איין מכה, איין זעץ ווייניגער פאר א איד, דאס איז שוין א גברא רבה. לאמיר געדענקען וועגן וועם רעדט מען, מען רעדט פון א בעל עבירה, אבער האסט אים געראטעוועט, דאס איז א אמת'דיגע גדלות. די וואך אין די פרשה ווערט געברענגט, די מצורע דארף ברענגען צוויי פייגלעך. נאכדעם וואס מען האט גע'טובל'ט די לעבעדיגע פייגל אין די בלוט פון די געשאכטענע פייגל, שטייט ושילח את הציפור החיה, מען זאל אוועקשיקן די לעבעדיגע פייגל. חזל דרש'נען פון דעם, ס'איז מותר באכילה. אבער לכאורה איז שווער, אויב ס'איז נישט קיין קדשים וואס מ'דארף מקריב זיין, פארוואס זאל עס נישט זיין מותר באכילה? וואס איז די הוה אמינא ס'זאל זיין אסור? so פון איינע פון די פוילישע רבי'ס ווערט געברענגט, היות מ'האט עס גע'טובל'ט אין די חבר'ס בלוט, א זאך וואס מ'האט גע'טובל'ט אין זיין friend 'ס בלוט, דאס אליינס איז שוין א reason, ס'איז א סימן טומאה. ס'וואלט בעצם וואלט עס געווען אסור, ס'איז נישט גוט, דאס איז נישט וואס מען וויל ליגן אין, מען זאל עסן, דאס וויל מען נישט האבן, מען דארף האבן א special פסוק צו זאגן okay, it's okay to eat, פארוואס? ווייל מען האט גע'טובל'ט אין יענעמ'ס בלוט. so זעהן מיר דא די דבר והיפוכו, צו טובל'ן אין אידיש בלוט, דאס איז א סימן פון טומאה. די פסוק דארף מען זאגן ווייל מען האט גע'טובל'ט דערמיט אין יענעמ'ס בלוט, דארף איך האבן א חידוש, אפילו האסטו גע'טובל'ט אין יענעמ'ס בלוט איז דא א היתר מעגסט עס עסן, אבער צו ראטעווען א איד, דאס איז א סימן פון גדלות אפילו פון איין זעץ as well. רבי יהודה אומר, ארבעים שלימות דארף זיין 40 גאנצע, ער באקומט 40 מלקות. ווי באקומט ער די extra one? האט מען געשמועסט צווישן די shoulder blades. אמר רבי יצחק, מאי טעמא דרבי יהודה, ווי האט רבי יהודה געזאגט אז די 40סטע, ווי האט ער ארויסגעלערנט, קומט צווישן די shoulder blades? דכתיב שטייט אין פסוק אין זכריה, והמה אליו, כלל ישראל גייט זאגן צו די נביא שקר, hey, tell me, יא my friend, מה המכות האלה בין ידיך, פארוואס איז דא סימנים פון מכות צווישן דיינע פלייצעס? so דאס איז א סימן ווי די shoulders, ווי די shoulder blades זענען. ואמר גייט דער נביא שקר ענטפערן, אשר הכיתי בית מאהבי, מיינע גוטע פריינט האבן מיך דארטן געשלאגן, in other words ס'איז סימני מלקות וואס בית דין האט מיך געשלאגן ווייל זיי האבן מיך ליב, they were trying to get me back to my regular way. so די נביאי השקר פלעגן זיך שטעכן מיט די שווערדן אזוי ווי מען האט נעכטן געזען, מיט שווערדן, מיט רמחים, מען האט זיך געשלאגן איינער די צווייטע אז די רוח הטומאה זאל קומען אויף זיי. אבער די לעתיד לבוא גייען זיך זיך שעמען, איש מחזיונו, און ער גייט זאגן לע, לא נביא אנכי, איך בין נישט קיין נביא, פריער האט ער געטענה'ט ער איז א נביא, משיח וועט קומען וועט ער זאגן איך בין נישט קיין נביא. איי וועט מען פרעגן וואס זענען די marks אויף די פלייצע? אה, האסט דאך תשובה געטון. גייט ער זאגן מה המכות האלה בין ידיך, וואס זענען די מכות? גייט ער זאגן, אה, דאס איז וואס די בית דין האט מיך געשלאגן, די בית מאהבי, וואס בית דין האט מיך געשלאגן. אבער וואס זעהן מיר פון דעם? אז ס'גייט זיין פון אונטער די פלייצע. אבער אלע 39 מלקות גייען נישט צווישן די פלייצע. right, זיי האבן געשמועסט 13 אין די front, 26 אין די back. so וואס גייט זיין? number 40 איז געווען דארטן צווישן די פלייצע. ורבנן, רבנן האלטן 39, גארנישט צווישן די פלייצע, וויאזוי גייען זיי מפרש זיין די בין הידיים? גייען זיי מסביר זיין ההיא בתינוקות של בית רבן היא דכתיב, דער פסוק רעדט זיך וועגן די טאטע אדער די עלטערן אדער דער מלמד, שלאגט די קינדער זאל זיין אויף א פלאץ וואו עס איז נישטא קיין danger, צווישן די פלייצעס איז נישט קיין פלאץ פון א סכנה, מילא it's not a problem. איך בין אמאל געווען ביי א גרויסע מחנך אין די אפיס, האט ער געהאט א picture, א גרויסע שטעקן וואס הענגט אויף די וואנט, מיט א picture ווי איינער פון א קינד וואס איז איבערגעבויגן אויפן טיש ווייל ער גייט באקומען ל"ט מלקות, און שטייט never spank a child in his face, nature provided a better space. זאגט די גמרא ורבנן, ההיא בתינוקות של בית רבן היא דכתיב, פשוט האט אפענע גמרא דא, א צווייטע פלאץ, nature gave a different place. שוין, אין אומדין אלא במכות הראויות להשתלש וכו', מ'האט געשמועסט מ'קען נאר געבן מלקות כ"ב עמוד ב' אינמיטן די עמוד, נאר אויף זאכן וואס מ'קען צוטיילן אין דרייערס. זאגט די משנה, טאמער האט מען אפגעשאצט originally ער קען באקומען 40 אדער 40 minus איינס און ער האט באקומען א חלק, שפעטער האט מען אפגעשאצט ער קען נישט באקומען קיין 40, איז off the hook. זאגט די משנה ווייטער, אויב מ'האט אפגעשאצט ער גייט באקומען 18, איינמאל ער האט עס באקומען, קען מען זען ער קען באקומען אפילו מער, אה, מ'גייט נישט צוריקדרייען, ער האט באקומען זיין 18, we filled out the prescription וואס די original doctor האט געגעבן 18, we're done, ער גייט נישט באקומען מער. now, סיי די ערשטע פאל מ'האט אפגעשאצט אז ער קען באקומען מער, סיי ביי די צווייטע פאל מ'האט אפגעשאצט ער קען באקומען ווייניגער, געשטאנען, לקה, אויב ער האט באקומען די מלקות, מ'האט אים געשמיסן, דעמאלסט איז ער off the hook. איז משמע, כ"ב עמוד ב' אינמיטן עמוד, לקה אין, דווקא ווייל איך האב שוין געגעבן מלקות, דעמאלסט איז off the hook. מ'האט אנגעהויבן די process, נישט קיין חילוק ווי מ'האלט, איז ער off the hook. אבער לא לקה, טאמער ער האט גארנישט באקומען, לא גייט ער נישט ווערן אראפגערעכנט. אבער ורמינהו איך האב פרעגן א קשיא פון א ברייתא, זיי האבן געלערנט אמדוהו, מ'האט אים אפגעשאצט לקבל ארבעים, 39, וחזרו ואמרו שאין יכול לקבל ארבעים, ער קען נישט באקומען 40, איז פטור איז off the hook. אמדוהו לקבל שמונה עשרה, מ'האט אפגעשאצט ער גייט באקומען 18, וחזרו ואמדוהו שיכול לקבל 40, ער קען באקומען 40, איז אויך פטור. פארוואס? ווייל he filled the first prescription. Now, דא האט די ברייתא קיינמאל נישט דערמאנט אז ער האט עפעס שוין באקומען. דא איז געשטאנען נישט קיין חילוק טאמער מ'האט געשריבן פאר 18 אדער 39, no matter what it is, מ'האט אים אנגעהויבן די process, איז off the hook. און מ'זאל אים געבן אפילו די ערשטע זעץ. איז לכאורה א סתירה צו אונזער משנה, אבער רב ששת לא קשיא. הא, אונזער משנה רעדט זיך, דאמדוהו ליומא. מ'האט אים היינט אפגעשאצט ער קען באקומען איין amount, און נאכדעם האט מען אים אפגעשאצט היינט די זעלבע טאג אז ער קען באקומען מער אדער ווייניגער, whatever it should be. So נישט זיין גוף האט זיך געטוישט, ווייל ס'איז נישט מסתבר די body זאל קענען handle ן מער פון אפאר שעה צוריק ביז שפעטער. אויב אזוי זאגט מען נישט אז די זאגט מען זאגן די ערשטע אפשאצונג איז געווען א טעות, ממילא it could be amended, מען קען עס fix ן ס'זאל זיין די ריכטיגע number. הא, די ברייתא רעדט זיך דאמדוהו למחר ליומא אחרא, מ'האט אפגעשאצט היינט אז ער קען באקומען אזא amount, און next טאג האט מען אפגעשאצט ער קען באקומען א אנדערע amount, גייט מען זאגן זיין body האט זיך געטוישט, אויב אזוי גייט מען נישט געבן מער, מען גייט accept ן די evaluation. אין other words, בעצם האט מען אפגעשאצט א proper amount פריער, נאר וואס דען, בו ביום האט מען צוריק גע change ט, טאמער ס'איז א סימן אז ס'איז א טעות, ס'איז נישט געווען די ריכטיגע amount, אויב אזוי קען ער נישט פטור ווערן פון דעם, מה שאין כן טאמער ס'איז די נעקסטע טאג, דעמאלטס קען ער זיין נפטר פון דעם, ער איז off the hook מיט דעם, און ער קען ארויסגיין אן גארנישט באקומען. די הייליגע משנה, עבר עבירה שיש בה שני לאוין, דא וועלן מיר רעדן וועגן די refills, אויב ער האט געטון איין מעשה עבירה און האט עובר געווען אויף דעם צוויי עבירות, למשל, ער האט געאקערט, חורש געווען, בשור וחמור יחדיו, און בשעת מעשה האט ער אויך צוגעדעקט די זרע כלאים וואס דאס איז אזוי ווי זריעה, ער האט איינגעזייט, so ער איז עובר אלץ חורש בכלאים, און ער איז אויך עובר אלץ זורע בכלאים. So אמדוהו עומד אחד, מ'האט אפגעשאצט ביידע עבירות, ביידע לאוין אויף איין מאל, און מ'האט געזען ער קען נישט באקומען 78, 2 times 39, לוקה, גייט ער באקומען וויפיל ער דארף באקומען, ופטור, און ער דארף נישט באקומען מער. מ'האט אים אפגעשאצט ער דארף יעצט באקומען 78, מ'האט געזאגט ער קען נאר באקומען ווייניגער, that's good enough, ער האט יוצא געווען ביידע עבירות. Now ואם לאו, אויב מ'האט אים נאר געזאגט okay, מ'גייט נאר קוקן אויף איין עבירה היינט, מארגן וועט מען רעדן וועגן די צווייטע עבירה, איז לוקה, גייט ער באקומען ערשט די ערשטע batch of מלקות, און מתרפא, וועט ווארטן until ער וועט גיין אין אם בישראל, ער וועט זיך אויסרוען, וחוזר ולוקה, נאכדעם וועט ער באקומען איינמאל ער איז אויסגעהיילט, וועט מען אנהייבן פון פריש און מ'וועט אים געבן די צווייטע dosage. פרעגט די גמרא, והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אין אומדין עומד אחד לשני לאוין, מען טוט נישט איין evaluation פאר צוויי אנדערע עבירות, דא איז געשטאנען אז מען קען יא, אמר רב ששת לא קשיא, ס'איז נישט קיין סתירה. הא, די ברייתא וואס שטייט אז מען קען נישט אפשאצן איין evaluation פאר צוויי לאוין רעדט זיך דאמדוהו לארבעים וחדא, מען האט אים אפגעשאצט און מען האט געזאגט ער קען באקומען א total of 41 מלקות, היות די 41, טאמער דו גייסט גיין, אונז ווייסט מען ס'מוז זיין אין threes, אויב מען גייט אראפגיין צו די lower three גייט עס זיין 39, we're not even entering batch number 2, אויב אזוי דארף מען אים אפשאצן נאכאמאל, גייט מען עס נישט evaluate ן אויף איינמאל. אבער הא, אונזער משנה רעדט זיך אז מען קען יא אפשאצן איין evaluation פאר צוויי לאוין, דאמדוהו לארבעים ותרתי, א total of 42, 42 קען מען צוטיילן, ממילא גייט זיין די 39 פאר די ערשטע עבירות, די דריי פאר די צווייטע עבירות, און ס'גייט, we're gonna be done. ס'גייט אויסקומען א אינטערעסאנטע זאך. א מענטש וואס איז שטארק, ער קען accept ן 42, ער גייט יוצא זיין מיט סאך א קלענערע amount. דער שוואכער וואס קען נאר באקומען 39, גייט דארפן ווארטן פאר א חודש ארום ויחלום שנית, ער גייט באקומען נאכאמאל 39 מלקות, גייט באקומען א total of 78. So the loser is the winner, אדער the winner is the loser, whichever one וואס אויסדרייען, ער גייט פארדינען. מ'זעט א similar זאך ביי מתנת עניים. די כלל איז, איינער וואס האט 200 זוז איז disqualified פון באקומען די מתנת עניים. אויב ער האט 199, he qualifies. If you give him $1, איין זוז, he is disqualified. קומט אים, קומט אויס מיט דעם וואס דו געסט אים איין זוז, גייט ער שוין מער גארנישט באקומען, ער הייסט שוין מער נישט קיין עני, he is disqualified. Now, ער גייט, יא, he's not gonna be disqualified for anything. Now, social benefits איז אויך בעצם אזוי. If you go over your bracket, you're disqualified for Section 8. דו פארדינסט א דאלער ווייניגער, קענסטו באקומען 50,000 דאלער ווערט פון benefits. יא, אזא אזא סארט יסוד זעהן מיר דא אויך. Since you said it doesn't make sense, לאמיר דאנקען Rabbi מינצלעס פאר אפשטעלן די שיעור דא, און מ'וועט שוין גיין ווייטער. You shouldn't base it on government stuff because it doesn't make any sense whatsoever.